Nyaatdä, ɛŋu cɛn ɛ limɔ? Baba, ŋu dee lät kä ji̱ ya? Ɛn ta̱a̱ kɛ gaat ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Ta̱a̱ kɛ gaat cop kɛ ŋuan. Kä dhɔrä tëë kɛ ɣɔ̱k. Ɛn ta̱a̱ kɛ ciek bä. Ɛn kualɛ go̱rä ciek ɛn tɔt. Thilɛ ciek ɛ tɔt, ta̱a̱ kɛ ciek ɛn di̱i̱t. Guiɛ jɛ. Mi ciɛ nhɔk ɛn tämɛ dee ji̱ kuɛn. Di̱t in diaal kɔn la thöpkɛ dee kɛ yuɔr piny mɛn gaat kä bä. Dee kɛn cu rialikä bä, dee kɛn lätkä kɛ ɣöö ta̱a̱ kɛ dhɔɔl ti ci di̱t. Kä cikɛ kuɛn bä kä tekɛ cäŋ. Ta̱a̱ kɛ kuak diaal go̱r ɣöö dee ji̱n ɛ ciekdä nyaatdä. Lem gua̱ndit. Luth rɔɔdu. Ɛn ɛmɛ dee kuɛn diet mi ce̱tkɛ ji̱. Guijɛ, guijɛ. Derɛ kuɛn, dee ji̱ nhɔk, ji̱n duaar. Derɛ kɔ lar tɔ, ɛ ta̱a̱ kɛ gaat, ɛ kɛ ta̱a̱ kɛ ciek mi di̱i̱t. Cieŋ ti kɛ kuak, lɛl kɛn ŋu? Cɛn ɛ dee mi nhɔk. Cɛn ɛ go̱r. Dee kuɛn ɛ ram mi di̱i̱t, cɛ ŋuɛn ɛ dee kuɛn ɛ ram mi tɔt. Nyam tɔt. Kuɛn ɛ kɛ ji̱ tëë kɛ gɔy. Kɛ ɣöö tin go̱o̱r lɔcdu kɛ yio̱w, talponi, iPhone 14 in pay ben. Go̱o̱r ni jɛ in bi in pay ben. Thaak in pay ben. Mi ɛ talpon mi ji̱ di̱t kɛn diaal bikɛ jek lɔrä. Cikɛ dee jek kɛ ŋuɛt nyaatdä. Mi go̱o̱r ni duel mi ca lat kɛ tɛmɛn ti bi jek bɔ jaathin. Ɛn mi go̱o̱r lɔcdu jɛ go̱o̱r ni wä kä mi yali bɔ. Ba jɛ moc kɛ yio̱w bi wä. Go̱o̱r ni nyɛ gath lät mɔ bi jek. Kɛn bi luaŋ a tɔ̱ɔ̱c. Ɛŋu dee kula rik ɔ tin diaal go̱o̱r lɔcdu kɛ. Bä kɛ lät kä ji̱. Ŋuɛ̈ni tɔɔdɔ kulɛ lar go̱o̱r ni dhɔl mi tɔɔdɔ. Dhɔl mi tɔɔdɔ bi lät kä ŋu? Ci jɛn ɔ yuth ni ji̱ thilɛ mi der mi jek kɛ jɛ. An ji̱n a ber kä mi lat ji̱. Cɛ ji̱ nhɔk nyaatdä ber cäŋ. Bi tin diaal in go̱o̱ri, iPhone 14 in go̱o̱ri kiɛ ti kɔ̱kiɛn in go̱o̱ri tɔ bikɛ jek kɛn diaal thilɛ mi bi dak. Thiɔl kɛ li̱w jaathin guɔ̱m nya yɔw. Ber nya yɔw. Nhɔkä, nhɔkä diet. Nhɔkä duaŋ ɛmɛ. Kɛ tin diaal go̱o̱ri bäkɛ lät kä ji̱ thilɛ mi bi rɔɔdɛ diw. Ni cäŋ cuk kɛ ji̱n cɛ rɔɔdɛ min diw. Gua gua̱ndit. Ɛn bä lɛ wä car thi̱n kä rua̱n ti latdä. Bä wä car thi̱n bɛ lɛ luɔcɛ. Kɛ ŋa̱cɛ dhɔr bä bɛ lɛ luɔcɛ. Mi ciɛ jɛn bä bɛ lar gatdu ŋa̱cɛ gaat kɛ ti kɔn. Bɛ lɛ wä lar kɛ. Ɛn bi tɛm mal.